Hnub no kuv coj nej mus saib kuv tus txiv coj kuv mus tso tshuaj los coj mus xav tshuaj na. Kuv tus txiv wb mus tso tshuaj rau kuv. Kuv lub neej ces muaj muaj mob kawg nkaus. Kuv tus txiv yeej coj kuv mus tso tshuaj tas li ntawm lub tsev kho mob no xwb os. Ntawm no yog kuv tus me nyuam ntxhais nrab os. Tus no ces yog tus hlob, txhoj puab kawg nkaus li os. Tus no ces yog tus yau na, tsis muaj neeg zov me nyuam ces txawm yuav yog tias twb tuaj mus tso tshuaj los tseem tau zov, tau coj me nyuam tuaj mus tib si hab, me nyuam yaus txhoj txhoj puab kawg nkaus li os. Ntawm no ces tsis yog tim tsev kho mob loj na, no yog ib lub tsev kho mob xoj tua xwb. Lawv kho thaj thaj siab rau koj, yog tias koj tuaj mus txog koj yuav nyiam hais tias kom lawv los tso tshuaj rau koj tam sim los yog los nkaug tshuaj rau koj tam sim los lawv yeej ua tau thaj thaj siab na. Txawm yuav muaj neeg coob no los lawv yeej ua nrawm nrawm na, lawv siab maj maj los yog tias lawv siab sib sib ces lawv yeej maj maj los mus saib xyuas koj na. Tsis zoo li koj mus tim tsev kho mob loj es yuav tau tuaj mus sib tos lawv tsheej tav su los yog tsheej xuab moos na. No ces lawv siab sib sib lawv tuaj mus tsuag tsuag, lawv ua tsuag tsuag rau koj xwb. Ces kuv yeej nyiam tuaj mus xav tshuaj los yog tias tuaj mus tso tshuaj lub tsev kho mob no tas li. Yog tias nej leej twg nyob hauv Xa Vam no tsis tau paub ces ho tuaj mus tso nyob rau ntawm qaum Taj Laj Center xwb os. Kuv yeej tuaj mus tso tas li, tso tshuaj zoo kawg nkaus na, los yog tias lawv nkaug tshuaj rau yus ces zoo kawg nkaus li os. Kuv yeej tuaj mus tas li tas li hab, tsis yog hais tias yus muaj mob los yog me nyuam muaj mob no los kuv tuaj mus tas li. Lub tsev kho mob no nws yog lub tsev kho mob them nyiaj xwb na. Nws tsis yog kho dawb yam tim tsev kho mob loj, them nyiaj xwb, tab sis mas lawv ua yooj yim thiab ua thaj thaj siab rau koj, nws yeej tsis kim pes tsawg thiab na, tsuas yog yuav me me nqi nyiaj me me xwb, ces kuv yeej tuaj mus tso tshuaj lub tsev kho mob no tas li xwb. Twb yog kuv muaj muaj mob es kuv mob thaum twg ces peb cov yaum tes cov yaum taw thiab kuv tsaus tsaus muag es peb thiaj tuaj mus tso tshuaj rau kuv. Nws kuj yog ib lub tsev kho mob es muaj tshuaj ntau kawg nkaus, koj mob li cas los koj tuaj mus txog lawv yeej tso tag nrho, koj txawm yuav kuaj ntshav los lawv yeej kam kuaj rau koj tib si na.